Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi atmim bil khair wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Insyaallah malam ini kita akan sambung kembali belajar kita tentang fi'il-fi'il di dalam surah Al-Fatihah dan surah Al-Baqarah. Ya. Minggu yang lepas kita dah Ustaz, ada recording ke? Tak ada recording? Ada. Kita recording. Okey. Minggu lepas kita ada apa? Ya, ada sudah mula belajar dari kata na'budu. Ya, na'budu ini kita tahu dia adalah Maaf Ustaz, ini Ustaz dah rekod ke? Sudah. Dah, okay, alhamdulillah. Ya. Minggu lepas kita sudah belajar na'budu ya. Na'budu ini kita dah tahu dia adalah fi'il mudhari', ya. Dari mana kita tahu dia fi'il mudhari'? Sebab ada huruf mudhara'ah ya. Ini kita sudah kaji. Jadi dia fi'il mudhari' itu sebab ada huruf mudhara'ah ya. Ada huruf mudhara'ahnya. Jadi kalau ada huruf mudhara'ah maka dia adalah fi'il mudhari'. Ini huruf mudhara'ahnya ada ya, ada ta, ada hamzah, ada nun ya. Jadi contoh di situ na'budu, maka kalau huruf mudhara'ahnya nun, maka kita artikan kami menyembah. Kalau ta'budu, maka kita artikan kamu menyembah. Kalau huruf mudhara'ahnya hamzah, a'budu, maka artinya saya menyembah. Kalau huruf mudhara'ahnya ya'budu, maka artinya adalah dia menyembah. Jadi minggu lepas kita dah cari dalam Al-Quran kata yang berkaitan dengan ya'budu itu ada 4 sahaja. Ada 5. Ya, 2 kali na'budu, ya, 2 kali na'budu dan 3 kali ta'buduna, ya, ta'buduna. So kalau na'budu tadi artinya apa? Kami menyembah, ya. Kalau ta'buduna, ini huruf mudhara'ahnya ta, kemudian ditambah ada waw kat ujung. So artinya apa? Kalian, ya, kalian atau kamu semua ramai menyembah. Jadi insya-Allah malam ini kita akan ambil satu perkataan lagi yang ada kaitannya dengan kata na'budu, ya. Jadi ada satu kata lagi dalam Al-Quran yang ada kaitannya dengan na'budu. Apa dia? Kita tengok. Ini sudah kita ambil. Ini dia. Pada surah Al-Baqarah ayat 21. Boleh tengok Al-Qurannya. Surah Al-Baqarah ayat 21. Ni. U'budu. Ustaz bagi line sini ni. Ini kita sebut dia fi'il amar. Ya, fi'il amar kita bagi color warna merah lah ya. Okey, fi'il amar. Okey, ini kita pindahkan. Kita ambil ni fi'il amar. Sini. Okey. Kita ambil dia, kita type. Ya. Okey. Fi'il amar yang dimaksud dengan fi'il amar adalah untuk memerintah atau untuk suruh orang. Ini yang lepas sudah kita terangkan juga sedikit ya. Yang disebut dengan fi'il amar adalah kata perintah. Nak suruh orang maka kita guna fi'il amar. Sila duduk, sila belajar, sila dengar, sila bercakap dan lain sebagainya. Itu kita sebut dengan fi'il amar. Nah, fi'il amar ini kita akan jelaskan sedikit cara atau tips nak pandai buat fi'il amar. Ya. Ada tipsnya. Pertama, kita kena ambil fi'il mudhari'nya.
kita kena ambil fi'il mudhari'. Fi'il mudhari'nya lebih tepatnya kita sebut dengan mukhatab. Ya, mukhatab. Atau fi'il mudhari' yang huruf pertamanya atau huruf mudhara'ahnya adalah huruf ta. Ya. Jadi kalau kita nak buat fi'il amar, kita kena ambil fi'il mudhari' dulu. Contoh kat sini kita ambil fi'il mudhari' dari ya'budu tadi, maknanya ta'budu. Ya, ta'budu. Okey, sudah? Lepas tu yang kedua, kita jazamkan. Ya, kita jazamkan. Kalau kita jazamkan maknanya ujung dari perkataan ni kita jazamkan. Yang paling senang menjazamkan itu adalah buat dia baris sukun. So maknanya ta'budu, kalau kita ubah dia menjadi baris sukun maka menjadi ta'bud. Ini dia menjadi baris sukun. Itu namanya jazam. Ya, kita jazamkan. Tapi nanti akan ada tanda yang lain, tanda jazam yang lain. Tapi setakat ni kita cuba yang ini saja dulu. Nanti kita cuba pula. Kalau dah mahir nanti ni kita akan bagi tanda jazam yang lain. Okey, kemudian yang ketiga, selepas kita jazamkan baru kita buang huruf mudhara'ah. Ya, kita buang hazfu harfil mudhara'ah. Ya, kita buang huruf mudhara'ah. Mana huruf mudhara'ah itu? Huruf mudhara'ah itu ini, huruf ta ni. Kita buang huruf ta ni. So jadinya macam mana kalau kita buang? Jadi macam ni kan? Ini dah baru kita buang di sini huruf mudhara'ahnya. Tak ada sini, kita buang. Okey. Boleh dibaca ke tak? Tak boleh. Tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab dimulai dengan huruf yang berbaris sukun. Kalau huruf pertama baris sukun, so kita tak boleh baca. Kalau dia tak boleh baca, maka masuk kepada langkah yang keempat. Ini langkah keempat ini bila tak dibaca, ya, apabila tak boleh dibaca. Kalau boleh dibaca cukup sampai yang nombor 3 saja. Itu dah jadi fi'il amar dah. Kalau dia sampai nombor 3 boleh dibaca, so maknanya itu sudah dianggap fi'il amar. Tapi kalau sampai nombor 3 ternyata dia belum boleh dibaca, maka kita next, iaitu masuk kepada langkah yang keempat, kita kena tambah hamzah wasal namanya. Hamzah wasal. So kita tambahlah di sini hamzah wasal. Macam tu. Okey. Baris hamzah wasal, di sini Ustaz jelaskan secara singkat sahaja. Tengok baris huruf ketiga. Kalau huruf ketiga ni baris dhammah, maka hamzah wasal baris dhammah. So jadi dibaca u'bud. U'bud. Maka u'bud itu adalah fi'il amarnya. Apa artinya u'bud? Sembahlah. Beribadahlah. U'bud. Beribadahlah. Sembahlah. Itu cara kita buat fi'il amar. Okay, kita bagi contoh yang lain supaya lebih senang. Supaya terbiasa, kita bagi contoh yang lain, ya. Okey, kita ambil contoh yang lain. Yaftahu, taftahu, taftahu. Kita ambil fi'il mudhari', taftahu, membuka. Ya, membuka. Okey. Dah kita ambil fi'il mudhari'nya, kemudian kita jazamkan. Macam mana cara jazamkan? Taftahu, so menjadi taftah. Ya, huruf ha-nya jadi sukun. Ya. Jadi sukun dia kat sini. Ni kita sukunkan. Tu namanya jazam, ya. Okey, lepas tu kita buang huruf mudhara'ah. Mana huruf mudhara'ahnya? Ini huruf ta ni. Kita buang. So menjadi ni fa baris sukun, ya. Boleh dibaca? Tak boleh. Tak boleh. So kalau tak boleh dibaca, kita kena masuk kepada step yang keempat, kita kena tambah hamzah wasal, ya. Kita kena tambah hamzah wasal. Kat sini baris hamzah wasal sama, ya. Kita nak bagi baris hamzah wasal tu kita tengok huruf yang ketiga saja. Kalau tadi di sini huruf ketiga baris dhammah, maka hamzah wasal baris dhammah, maka di sini
huruf ketiga baris atas, baris fathah. Maka hamzah wasalnya baris kasrah. Ya, hamzah wasalnya baris kasrah. Menjadi iftah. Ya, iftah. Artinya bukalah. Sila buka. Ya, iftah. Okey, kita buat contoh yang lain ya. Contoh yang lain. Tajlisu. Tajlisu. Ya, tajlisu. Okey, ini dah fi'il mudhari'nya. Kemudian dari fi'il mudhari' maka kita jazamkan ya, tajlisu menjadi tajlis. Ya. Tajlisu menjadi tajlis. Tajlis. Ini dijazamkan. Tanda jazamnya adalah sukun. Ya. Kemudian setelah kita jazamkan, baru kita buang huruf mudhara'ah. Ini huruf ta ni kita buang. Kita padam. So menjadi ni. Tak boleh dibaca. Kalau tak boleh dibaca, maka kita kena masuk kepada langkah yang keempat. Kita kena tambah hamzah. Kena tambah hamzah wasal. Ya. Kita kena tambah hamzah wasal. So menjadi ni. Tengok ini baris hamzah wasal seperti biasa. Tengok huruf yang ketiga. Di sini huruf yang ketiga baris kasrah, maka hamzah wasalnya jadi kasrah juga. So kita baca ijlis, ya, artinya sila duduk. Ijlis, sila duduk. Jadi ni kembali Ustaz ingatkan, cara buat fi'il amar tu hanya sampai nombor 3 ni saja. Habis nombor 3 ni maknanya dia sudah sempurna menjadi fi'il amar. Kita masuk kepada langkah yang keempat apabila tak boleh dibaca sebab huruf pertamanya baris sukun macam ni. Tak boleh dibaca, maka kita kena masuk kepada langkah yang keempat, iaitu kita dengan menambah hamzah wasal. Ya. Adakah Ustaz yang tak mesti tambah hamzah wasal? Oh, ada. Apa contohnya? Kita lihat contohnya. Lupa. Ni. Tukarrimu. Ini fi'il mudhari' dari karrama. Karrama yukarrimu. Tukarrimu. Ya. Okey. Kita jazamkan. So, tukarrimu menjadi rim. Mimnya jadi baris sukun. Okey. Kemudian kita buang huruf mudhara'ah. Huruf mudhara'ah yang ini tadi. Ini kita buang. Kita padam. So menjadi boleh dibaca? Boleh. Boleh. Karim. So ini tak perlu kita masuk ke langkah yang keempat. Tak payah. Jadi apa fi'il amar dari tukarrimu? Karim. Karim. Macam itu. Satu lagi kita bagi contohnya. Qatala yuqatilu. Tuqatilu. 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 Okey. Kita jazamkan. So tuqatilu menjadi Tuqatil. Tuqatil. Lamnya ini kita buat jadi sukun. Ya. Kemudian yang ketiga kita buang huruf mudhara'ah. Iaitu huruf tu ini. Kat sini. Ini tu. Ini kita buang. So menjadi qatil. Boleh dibaca? Boleh. Ya, Boleh. maka ini adalah fi'il amarnya. Qatil. Ini fi'il amarnya. Tak perlu tambah hamzah wasal lagi. Jadi hamzah wasal itu ditambah apabila dia tak boleh dibaca. Okey? Clear? Clear Ustaz. Clear, Okey. clear. Itu untuk yang nombor 4 ya, untuk perlu dan tidaknya menambah hamzah wasal. Okey. Sekarang kita buat contoh yang lain. Ini bukan berkaitan dengan perlu atau tidaknya. Ya. Kita buat contoh yang lain.
Ini Ustaz ambil dari fi'il mudhari' yang tad'u. Tad'u. Okey. Tad'u. Tad'u. Kamu berdoa. Ya, artinya tad'u. Okay. Macam mana kita nak buat fi'il amar dari kata tad'u? Kita nak suruh orang, berdoalah. Berdoalah, sila berdoa. Berdoalah. Macam mana kita buat? Ambil fi'il mudhari'nya. Ni, sudah. Kemudian kita jazamkan. Okay. Macam mana kita nak jazamkan? Maka tad'u menjadi tad'u. Kat sini tanda jazamnya adalah dengan membuang huruf illat. Huruf illat waw. Ni kita buang. Jadi kalau fi'il mudhari' itu ada huruf illat kat ujung, ya, ada huruf illatnya di ujung iaitu huruf alif ke atau huruf waw atau huruf ya, ya. Apabila dia dijazamkan, maka tanda jazamnya adalah kita buang huruf illatnya. Ini, yang waw ini kita buang. Kita buang. Maka dia jadi tad'u. Jadi bukan kita sukunkan. Yang kita sukunkan tadi kalau huruf terakhirnya bukan huruf illat. Maka kalau dijazamkan, tanda jazamnya adalah sukun. Tapi kalau huruf terakhir dari fi'il mudhari' itu adalah huruf illat, contoh seperti tad'u, ada waw kat situ, maka apabila dia dijazamkan, tanda jazamnya adalah hadfu harfi illah, membuang huruf illat. Ya. So menjadi tad'u. Okey, kemudian selepas itu buang huruf mudhara'ah. Ini huruf mudhara'ah yang ini kita buang. So menjadi okey. Boleh dibaca? Tak boleh sebab huruf pertamanya adalah huruf yang berbaris sukun. So kita perlu untuk ambil langkah yang keempat, kita kena tambah hamzah wasal, ya. Baris hamzah wasal ikut huruf yang ketiga. Ni huruf ketiga. Barisnya baris apa? Baris dhammah. Maka hamzah wasalnya jadi baris dhammah pula. Maka kita baca ud'u. Sila berdoa. Berdoalah kamu. Ud'ullah. Berdoalah kamu kepada Allah. Itu apanya? Cara membuat fi'il amarnya, ya. Ustaz ulang lagi, apabila huruf terakhir dari fi'il mudhari' itu adalah huruf illat, ya. Yaitu huruf alif atau huruf waw atau huruf ya. Maka tanda jazamnya adalah kita buang huruf illatnya. Supaya senang, kita bagi contoh yang lain. Tarmi. Ya, ada yang join. Ya. Ya, ini contohnya. Tarmi. Ini huruf terakhirnya juga huruf ya. Ini adalah huruf illat. Macam mana kita nak buat fi'il amarnya? Okey. Dah, ini kita ambil fi'il mudhari'nya, lepas tu masuk kepada jazam. So macam mana tanda jazamnya? Tarmi, macam mana jadinya? Tarmi. Pendek macam tu je. Huruf ya yang ada kat sini, ini kita buang. Kita buang. Itulah yang menjadi tanda jazamnya. Kita sebut dengan apa namanya? Hadfu. Ini nama dia. Hadfu harfil illah namanya. Membuang huruf illat. Ya, membuang huruf illat. Itu tanda jazamnya. Ya. Jadi tarmi menjadi tarmi. Pendek je. Sebab dia sudah dijazamkan. Kemudian sama normal seperti biasa, kita buang huruf mudhara'ah, iaitu huruf tanya kita buang macam ni. So tak boleh dibaca. Kalau tak boleh dibaca, maka kita perlu masuk kepada langkah yang keempat, kita tambah hamzah wasal, ya. Di sini baris hamzah wasalnya kita tengoklah huruf ketiga,
ini baris kasrah. Maka hamzah wasalnya kita buat baris kasrah. Maka artinya menjadi irmi. Apa artinya? Lemparlah. Sila lempar. Irmi. Ya, irmi. Lemparlah. Ya. Nah, itu dia. Jadi, saya ulang lagi. Kalau fi'il mudhari' tersebut huruf terakhirnya adalah huruf illat, maka tanda jazam dia adalah hadfu harfi illah. Membuang huruf illat. Jadi kita buang huruf illatnya. Kita buang huruf illatnya. Ketika dijazamkan, kita buang huruf illatnya. Okey. Clear? Ada soalan kat sini? Tak ada, Ustaz. Clear? Okey. Kita Ustaz buat contoh lagi. Ini supaya faham. Nanti kita tak akan jelaskan lagi. Okey. Ini contohnya waqa, yaqi. Yaqi, taqi berarti. Taqi, ya. Taqi. Ini fi'il mudhari'. Taqi. Taqi. Artinya peliharalah. Kamu pelihara, kamu jaga. Taqi. So, kita jazamkan. Kita dah ambil fi'il mudhari'nya, kita nak jazamkan. Apa tanda jazamnya? Apa tanda jazamnya? Membuang huruf illat. Ini huruf illatnya adalah huruf ya. Kita buang yang huruf ya ni. Kita buang. Okey. Sudah. Lepas tu kita buang huruf mudhara'ah. Mana huruf mudhara'ahnya? Ta. Kita buang. So menjadi ke bawah. So menjadi qi. Boleh dibaca? Boleh. Boleh dibaca? Boleh. Boleh. So kalau boleh maknanya apa? Inilah fi'il amarnya. Satu huruf je. Qi. Qi. Itu fi'il amar. Qi. Artinya jagalah. Peliharalah. Jauhkanlah. Itu arti qi. Kita biasa dalam doa kita ada tu. Apa? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nari. Ini waqina ni, ini tiga perkataan ni. Wa, apa arti wa? Apa arti wa? Dan. Na, apa arti na? Kami. So, qi di sini, ni qi, inilah fi'il amar tu. Apa arti qi? Peliharalah. Peliharalah. Jauhkanlah. Ni. Jadi, wa, dan. Kemudian, qi, peliharalah. Jagalah. Jauhkanlah. Na, kami. So, qi ini fi'il amar. Qi ini adalah fi'il amar. Fi'il amar dari apa? Inilah dari taqi. Taqi, kemudian berubah jadi qi. Okey? Boleh faham? InsyaAllah. Alhamdulillah. Nah, kemudian satu lagi. Kita tambah lagi supaya selesai fi'il amar. Jadi nanti kita tak bahas fi'il amar lagi. Jadi contohnya ini ta'budu, kan ta'budu contoh. Kalau sekiranya kita jumpai nanti kita nak buat ramai, ta'buduna. Ni ta'buduna. Kan kita ada jumpa kan dalam Al-Quran ta'buduna. Ni. Ta'buduna artinya apa? Kalian semua menyembah atau kamu semua menyembah. Ramai. Jadi kita nak perintahkan orang, nak suruh orang ramai juga. Kamu semua beribadahlah. Silalah kamu semua beribadah. So macam mana cara kita buat dia jadi fi'il amar? Okey, pertama ta'buduna, fi'il mudhari'nya sudah kita ambil, ya. Kemudian step kedua kita jazamkan.
Macam mana tanda jazamnya? Kita kecilkan ya supaya boleh nampak. Okey, macam mana tanda jazamnya? Tanda jazamnya bukan sukun, bukan hazfi harfi illah, tapi kita sebut dengan hazfin nun. Membuang huruf nun. So mana huruf nun yang dibuang? Ini. Huruf nun ini kita buang. So maknanya ta'buduna menjadi ta'budu. Tapi nanti kalau nun tu dah dibuang, kita tambah alif di sini. Ya. Untuk tanda. Okey, jadi ta'budu, tanda jazam dia bukan sukun. Ya, bukan sukun. Bukan pula hazfu harfi illah tadi, buang huruf illat karena tak ada huruf illat. Jadi tanda jazam dia kat sini adalah kita buang huruf nun. Kita buang huruf nun ini. Jadi ta'buduna. Macam mana? Okey. Okey. Tadi tak ada skrin dah. Ya. Jadi Okey. ta'buduna Dah ada. menjadi ta'budu. Ya, kita buang huruf nunnya. Lepas kita buang huruf nunnya, maka huruf mudhara'ah ta ini kita buang pula lah. Huruf mudhara'ah ini kita buang. So menjadi, boleh dibaca? Tak boleh. Tak boleh. Sebab apa? Sebab huruf pertama dia adalah huruf yang berbaris sukun. So tak boleh dibaca. So maka kita kena tambah hamzah wasal di awalnya. Okey. Apa baris hamzah wasal tu? Tengok huruf ketiga. Huruf ketiga di sini dhammah, maka hamzah wasal pun kita bagi tanda dhammah. Maka menjadi u'budu. U'budu. Apa artinya? Kamu semua sembahlah. Beribadahlah kamu semua. Kata perintah. Untuk suruh ramai orang. U'budu. Ramai orang. Okey, kita bagi contoh yang lain. Kalau sekiranya dia apa ya kita buat ya? Contohnya ribina. Sekejap ya, ada orang yang nak join. Okey, contohnya ribina. Ya, ribina. Kamu memukul seorang perempuan. Ini artinya seorang perempuan. Kamu memukul, ya, seorang perempuan. Yang memukul ni adalah satu orang perempuan. Okey, kita nak buat fi'il amar dari kata tatribina ini. Maka macam mana? Ini pertama kita ambil fi'il mudhari'nya, sudah. Kemudian langkah kedua kita jazamkan. Kat sini apa tanda jazamnya? Apa tanda jazamnya? Hadfun nun. Kita buang huruf nun ini. Huruf nun ini kita buang. So menjadi ribi. Kita buang huruf nunnya. Lepas tu kita buang huruf mudhara'ah. Ta ni kita buang. So menjadi dotnya baris bawah, baris sukun, ra baris bawah. Tak boleh dibaca. Tak boleh dibaca. Saya je tak ada skrin ke? Orang lain ada skrin ke? Ada? Ya, ada skrin ya. Okey. Tak ada pula. Ada ni. Ada skrin ya? Okey, alhamdulillah. Ya, jadi ada ini kadang-kadang dia perlahan lambat sedikit je lah. Ada ketika dia lambat sikit. Mungkin sebab line kot. Okey. Tapi okey. Nanti boleh tengok di apa ya, Ustaz ada upload juga di YouTube. So bagi siapa yang ketinggalan dia boleh ulang semula nanti di YouTube tengok, ya. Jadi di sini dotnya baris sukun, tak boleh baca. So kita kena tambah hamzah wasal, ya. Kita kena tambah hamzah wasal. Baris hamzah wasalnya adalah ikut huruf yang ketiga. Huruf ketiga di sini baris kasrah, maka hamzah wasalnya juga baris kasrah. Menjadi idribi. Pukullah.
silalah pukul, sila pukul, sila pukul. Kita nak suruh seorang perempuan. Idribi. Itulah dia tanda cara kita nak buat fi'il amar, ya. Senang je. Pertama tadi ambil fi'il mudhari', kemudian jazamkan, kemudian buang huruf mudhara'ah, dah jadi fi'il amar. Tapi apabila tak boleh dibaca sampai nombor 3 ni, kita kena masuk kepada nombor yang keempat, iaitu tambah hamzah wasal. Kemudian untuk tanda jazam ni, ya, Ustaz nak tuliskan lagi sini supaya clear, supaya jelas, ya. Tadi kita dah jelaskan semua ada tanda jazam, kerana tanda jazam tu tak selamanya dia sukun, ya, tapi tanda utama dia, tanda pertama dia adalah sukun. Jadi kalau fi'il tersebut dijazamkan, maka tanda jazam dia adalah sukun, ya. Kemudian yang kedua, ada tanda jazam itu namanya tadi apa? Hadfu harfil illah, membuang huruf illat, ya. Bila fi'il itu dijazamkan dengan membuang huruf illat apabila huruf terakhir dari fi'il tersebut adalah huruf illat, ya. Nanti fi'il itu kita sebut dengan mu'tal, ya, nama dia mu'tal akhir, ya. Fi'il mudhari' mu'tal akhir. Jadi kalau fi'il mu'tal akhir atau fi'il yang huruf terakhirnya adalah huruf illat, yaitu huruf alif atau huruf waw atau huruf ya, maka apabila dia dijazamkan, kita buang saja huruf illatnya, ya. Kita buang huruf illatnya. Kemudian tanda jazam yang ketiga kita sebut tadi dengan hadfun nun, ya, atau membuang huruf nun, ya. Bila kita buang huruf nun, ini contohnya tadi ta'buduna, tadribina, ya. Ini kita sebut dia dengan sebutan nama-namanya af'alul khamsah namanya. Al-af'alul khamsah, atau kita artikan dengan fi'il yang 5, ya. Af'alul khamsah. Jadi fi'il mudhari' apabila bersambung dengan waw di sini, apabila bersambung dengan ya, satu lagi apabila bersambung dengan alif, ta'budani. Maka itu juga adalah af'alul khamsah. Semuanya ada nun kat ujungnya. Maka apabila fi'il yang macam tu dijazamkan, maka tanda jazamnya adalah sukun. Kita tengok di sini ada waktu itu Ustaz bagi contoh. Ni contohnya ni kan. Yaf'alani, ya. Yaf'alani ada nun kat sini. Yaf'aluna ni ada nun. Taf'alani, taf'alani, taf'aluna. Ya. Satu lagi kat sini. Ini taf'alina. Ini ada nun. Jadi ini disebut dengan af'alul khamsah. Fi'il yang 5. Jadi apabila dia dijazamkan, maka tanda jazam dia adalah hadfun nun, iaitu dengan membuang huruf nun. Ya, jadi kita tengok semula ke dalam surah Al-Baqarah, ya. Jizir yang sama dari abada, ya. Abada, apakah ada? Ya. Okey. Ni kita ambil dari sini, dari ni ada u'budu, ya. U'budu, so maknanya u'budu ni adalah fi'il amar, ya. U'budu ni adalah fi'il amar, ya. Jadi kita pindahkan kat sini u'budu, ya. U'budu. Dia adalah fi'il amar, ya. So artinya apa? Kalian sembahlah, ya. Kalian sembahlah. U'budu, ya. Jadi di sini dia dijazamkan. Apa tanda jazamnya? Tanda jazamnya adalah hadfun nun, yaitu dengan membuang huruf nun. Hadfun nun, ya, membuang huruf nun. Okey, ada ketak lagi selain daripada itu? Ya, kita tengok. Ini abadi, ini isim, ya. Ini isim. Ta'buduna sudah. Ini juga sudah. Na'budu juga sudah. Fi'il mudhari', ya. Ta'budunya juga sudah. Ini al-abdu wal abdu bil abdi, ini dua-duanya adalah isim. Kita tak belajar isim. Wal abdun, juga ini adalah isim. So habis untuk kata abada di dalam Al-Quran, ya. So dalam Al-Quran kata abada itu hanya ada dalam
dua bentuk. Satu fi'il mudhari', ya. Dia ada na'budu dua kali, ya, satu pada surah Al-Fatihah, lagi satu pada surah Al-Baqarah. Kemudian ada ta'buduna 3 kali diulang-ulang dalam surah Al-Baqarah. Kemudian yang satu lagi ada u'budu berbentuk fi'il amar, ya. Ini hanya ada satu di dalam surah Al-Baqarah. Okey, kita teruskan, ya. Balik lagi kepada awal surah Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya. Nasta'in. Ini nasta'in ini juga adalah fi'il mudhari', ya. Dari mana kita tahu dia fi'il mudhari'? Ini huruf pertamanya adalah huruf mudhara'ah, huruf nun. Na, sama macam ni tadi. Na'budu, ya. Jadi nasta'in, ya, nasta'in ini adalah fi'il mudhari', ya. Jadi kita ambil kata nasta'in ini, kita masukkan ke sini. Tapi nasta'in ini dia bukan dari bab yang sama dengan abada. Abada ya'budu. Ini dia kita sebut nanti namanya sulasi mujarrad, ya, fi'il yang hurufnya 3. Kalau nasta'in, ini nanti dia bab istif'al namanya, ya, bab istif'al. Dia sulasi mazid 3. Hurufnya ada 6 huruf. Asal dia 3 huruf, kemudian ditambah 3 huruf tambahan. So jadi 6 huruf. Wazannya adalah istaf'ala, ya. Istaf'ala itu fi'il madinya, fi'il mudhari'nya yastaf'ilu. Kemudian masdarnya istif'alan, ya. So kalau kita ambil contoh ista'ana, ya. Ista'ana yasta'inu. Masdarnya isti'anan. Nih, ya. Jadi ista'ana yasta'inu isti'anan. Jadi yasta'inu. Ini fi'il mudhari', ya. Jadi yang kita jumpai tadi dalam surah Al-Fatihah, dia nasta'in, huruf mudhara'ahnya huruf nun, ya. So artinya apa kalau nun? Kami, ya. Kami meminta tolong. Kami meminta bantuan, ya. Memohon, ya. Memohon kepada Allah. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepadamu kami memohon. Kami meminta pertolongan. Itu nasta'in. Jadi dia adalah fi'il mudhari', ya, fi'il mudhari'. Jadi kalau kita ambil di sini, ini di sini contohnya. Kalau kita tulis sini yasta'inu, ya. Yasta'inu, ya. So kalau nasta'inu dia ada di bawah lah. Kat sini. Nasta'inu. Okey. Inilah dia contohnya, ya. Okey. Kita tengok kepada surah yang lain, surah Al-Baqarah. Adakah kata nasta'inu di dalam surah Al-Baqarah selain ini? Kita tengok, ya. Okey, ada, ya. Ini tadi satu di surah Al-Baqarah, surah Al-Fatihah dah kita ambil. Sekarang ada 2 lagi. Iaitu pada surah Al-Baqarah ayat 45, ya. Surah Al-Baqarah ayat 45 muka surat 7. Muka surat 7, ya. Tapi ini nampaknya dia bukan fi'il mudhari', ya. Ini adalah fi'il amar, ya. Ini fi'il amar. Kita bagi warna merah, ya. Dari mana kita tahu dia ini adalah fi'il amar? Okey, kita masuk ke sini, kita bagi keterangan, ya. Macam mana dia boleh menjadi fi'il amar. Ni kita padam, ni sini kita padam dulu, ya.
Oke. Itu asalnya maknanya tasta'inuna. Nah, itu asalnya. Tasta'inuna. Ini tanda huruf mudhara'ahnya, huruf ta, ya. Kemudian dia bersambung dengan waw. So maknanya ramai. Kamu semua, ya. Tasta'inuna. Okey. Lepas tu apa kita buat kalau nak buat fi'il mudhari'? Kita kena jazamkan. Macam mana kita jazamkan tasta'inuna? Maka tanda jazam dia adalah hadfun nun. Kita kena buang huruf nun, ya, hadfun nun. Nun yang mana? Nun yang ini. Nun ini kita buang, ya, kita buang. Jadi tasta'inu. Okey, lepas kita buang huruf nun, kita jazamkan, maka kita buang huruf mudhara'ah. Ya, ini huruf ta ni kita buang. Huruf ta yang ini kita buang. So dia jadi sinnya baris mati, ta'inu. Boleh dibaca? Ni tak boleh dibaca. So kita kena tambah hamzah wasal, ya. Jadi kita kena tambah hamzah wasal. Ya, kita tambah hamzah wasalnya di sini. Okey. Okey. Baris hamzah wasal, tengok huruf ketiga. Tengok huruf ketiga ni. Huruf apa dia? Huruf ta, barisnya baris fathah. Kalau huruf ketiga baris fathah, maka hamzah wasalnya baris kasrah. Maka kita baca ista'inu. Minta tolonglah kalian. Minta tolonglah kamu semua. Ista'inu. Ini fi'il amar, ya. Tanda jazamnya adalah hadfun macam tu. Okey. So kita masukkan kat sini dulu. Lafaz ista'inu, dia masuk kepada fi'il amar, ya. Ista'inu, ya. Ista'inu. Okey. Kita tengok lagi, adakah lagi contoh yang lain? Kita tengok. Ada lagi satu, ya. Pada surah Al-Baqarah ayat 153, ya. 153, muka surat 23. Muka surat 23. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Jadi kata ista'inu kat sini sama dengan yang tadi. Ini adalah apa? Ini adalah fi'il amar, ya. Tanda jazam dia adalah hadfun nun. So kita tulis satu lagi di sini. Ya, kita tulis satu lagi ista'inu. Sama, ya. Okey, adakah yang lain lagi? Tak ada, habis. Hanya 3 ni saja, ya. Nasta'inu, ista'inu, ya, sama ista'inu, sama. Hanya 3 ni sahaja, ya. So kesimpulannya adalah untuk fi'il nasta'inu, dia adalah atas wazan istaf'ala yastaf'ilu istif'alan, atau kita sebut bab istif'al namanya. Bab istif'al ini adalah thulathi mazid, ya, mazid 3. So asalnya 3 huruf, kemudian ditambah hamzah sinta di awalnya. Sama ini juga nasta'inu ditambah hamzah nun. Asalnya kan ista'ana. Hamzah sinta itu tambahannya. Nah, kata nasta'inu, ista'inu ini itu dalam surah Al-Fatihah dan surah Al-Baqarah hanya 3 saja yang sejenis ini. Satu, nasta'inu berbentuk fi'il mudhari', lagi satu ista'inu berbentuk fi'il amar, ada 2. Itu saja. Okey, nampaknya cukup, ya. Untuk yang ini kita cukupkan. Nanti insya-Allah kita akan sambung lagi di ayat yang nombor 6 insya-Allah. Maaf Ustaz, nanti Ustaz bagi link yang dalam YouTube tu. Okey, baik. Tapi nampaknya tadi ni recordnya tak sempurna. Ada yang terberhenti tadi. Tapi mudah-mudahan nanti kalau apa, saya akan cubalah lagi nanti tengok
Mudah-mudahan lengkap Okey, okey. rekodnya. Nanti Okey, linknya nanti Ustaz Ustaz. akan bagi, insya-Allah. Linknya Ustaz akan bagi. Okey, terima kasih Ustaz. Okey, ada soalan yang lain? Masih ada yang lain. Ada Ustaz. Tak ada? Okey. Okey, alhamdulillah untuk malam ini line okey, ya. Jadi kita akan sambunglah insya-Allah minggu hadapan, masih belum bulan puasa ya. Kalau belum bulan puasa kita masih bolehlah nanti maghrib. Ini ba'da maghrib ya. Tapi nanti kalau bulan puasa so kita kena bincang lagi bila kita boleh belajar. Tapi harapannya jangan kita putus, jangan berhenti sebab kita ambil masa 1 jam. 1 jam sahaja. Tak panjang-panjang, tak lama-lama. Okey. Saya rasa cukup untuk hari ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi minggu depan. Ya, mudah-mudahan kita sihat-sihat semua, panjang umur, boleh sampai umur kita dalam keadaan sihat dan kekuatan iman sampai kepada bulan Ramadan sehingga kita boleh beribadah dengan sebaik-baiknya. Terima kasih. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran Ustaz, syukran. Syukran Ustaz. Afwan.